Ja, das sind schon schön. Hey, man. All right, Nico. The exchange is over on Charge Island at the water treatment plant. Fahr zu Charge Island. Zur berühmt-berüchtigten Kläranlage. Becky, my man. How are you and Gracie getting on? Like a house on fire, ain't that right, Gracie? See, she was just telling me how much she loved me. What do you think of Nico, Gracie? I'm fucking with the both of you! Gracie, watch your mouth. Nico's a good friend of mine. Don't say that about him. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you! Gracie, you're sweet. I know, I'm too good for him, but sometimes a guy has got to hang out with lowlifes like Nico here. He's got his uses. I'm gonna use a fucking users! That's right. He is definitely a bad influence on me. Motherfucker! Hey, da ist noch schön. Die Kläranlage. Die ist da, wo es so viel stinkt, gell? Da steht die Kläranlage. Wahrscheinlich wird der Austausch mit der Gracie wieder bleihaltig, oder? Wo ist der? Irgendwo abbiegen. Da oder wie? Nein. Weiter vorne nicht. Ja, schau mal diesen Umweg an, bist du wahnsinnig, ha? Na gut, dann muss ich wieder zurück gehen. Cash, $5. Lauter Wucherpreise. Hoppala. Ich sollte vielleicht nicht von der Brücke fallen. Könnte sich wieder mal schlecht auswirken. Charge Island. What the? Ja, was habt ihr das? Das ist mein Fahrstil. I like it. Oh, da habe ich schlecht gezielt, ha? Komm, Ampel. Oder Laterne, voll um. Ah, da vorne hat. Schaut aus wie eine Kläranlage, gell? Hört sich die, oder wie? Leider nicht, ha? Doch. Damals. Die Kläranlage von Charge Island. Fahrt zum Übergabeort an die Rückseite. An der Rückseite. Das sind schon die Rückseiten, ha? Gracie, you all right? The bastard didn't hurt you, did they? She can't speak. We got a gag in her mouth. Give her back, you animals. She suffered enough. Hand over the stuff. Hand over Gracie. I'm here for you, sweetie. Hand over the fucking stuff. All right, calm down. Both of you. Oye, we put the ice in the middle, we walk back. Then, you send over the girl. We leave, and you pick up the stuff. Entiende? Sure. Show us the goods. Come back to me, honey. Let her go.
Ikabalik. How is it that whenever something is stolen from me, you're not far away? I have never stolen anything from you, Mr. Bulgarin. This man, the big Pedic and his Dominican beach, they stole my diamonds. And you have been trying to rob the thieves, to rob me. Кончай! I don't care what you did to that man, but we ain't leaving here without them diamonds. All right, I think I know who's got the... Scheiße, ich hab recht gehabt. Es wird bleihaltig. Nicht kein Westen dabei. Ja, sag mal, Peggy, bleib mal da. Ja gut, noch ein wenig. Aber ich bin nachgeschlagen. Das ist das Problem, gell? Oh Gott, wo war der Peggy? Wo steht der, ha? Da muss irgendwo oben stehen, ha? Ich hab nicht, pass auf, Sniper! Ja, Peggy, wo schießt du hin? Okay, bleiben nur zwei, gell? Bleib hinter mir. Das sagt er so leicht. Mann, ich werde beschossen. Wo ist der Typ, ha? Wo? Er muss genau vor meine Augen sein, gell? Irgendwo. Hoppala. Wer ist das da? Hoppala, er hat von der Brücke gehauen. Über uns sind Männer, ja, das trifft sich schlecht. Wer ist das da? Das ist der Peggy. Jetzt hab ich auch geil eine Weste. Respekt, sag ich. Eine Weste, Mann. Wer noch? Oh, ein Meisterschuss. Durch die Rohre in die Eier. Da ist die Sniper da. Moment, in die Schädeldecke. Hört das? Du musst mir folgen. Ich folge. Ich folge dir in den Tod. Und ins Verderben. Wo ist er? Da ist er. Knapp aus hier, gell? Da gesessen. Du musst über den Fußgängerübergang. Was muss ich? Ja und? Wer ist das da? Ja, so, Nachschlag. Moment. Haben wir noch gleich. Hört das? Fern, Baby. Hey, Kumpel. Was sagt er? Ja, es gibt Nachschlag. Aber wo?
ich sehe ein Ding, gell? Ein Medikit. Ein Medikit. Moment, erst Medikit. Jetzt das. Schaut das auch wieder anders aus. Give us that fucking ice! You're trapped! We'll let you go if you give them up! I'm screwed either way. If I don't give you the diamonds, you kill me here and you take them. I do give you the diamonds, Mr. Bulgarian kills me later. I don't nobody having them. Screw all of you. Jebeno isto. You selfish piece of cock-sucking shit! Du Scheiße, Denkmal ist explodiert. Okay, er noch. Der letzte Held. Das war er. Voll Gepäcki. Shit, I don't want to spend another minute in this crap hole. Let's get out of here. Was sagt er? Jetzt. Ja, Peggy, was ist mit den Diamanten, ha? Jesus Christ, why did that moron have to throw the ice away? It was just plain selfish. There's always one who ruins it for everybody else in the class. You're telling me. We would have let him live. He could have walked away from there. Instead, he's fucked and the diamonds are who knows where. A lot of people are going to be upset about that. My brother Gerald is gonna be one of them people. There ain't much that could cheer him up now that he thinks he's doing serious time, but this is really gonna piss him off. It's gonna be a nice thing to mull over. You know, while he's staring at them metal bars for the next decade or so. A guy like Jerry can still do stuff in the joint. He organized this kidnapping shit, didn't he? Can't be the only card he's got to play. Fuck, he wasn't too chipper the last time I spoke to him, and he's gonna be a long way from chipper when I tell him what went down. If I can get what went on straight in my head in the first place, that is. Okay, so we exchanged Gracie for some diamonds that Ray used to have. Then some Russian turns up saying they're his, then everything goes to shit. That's about right, isn't it? There's nothing right about this situation, but that would be an accurate description of what went down. The Russian is called Ray Bulgarin. I worked for him on the Adriatic. He thought I stole from him and he came after me. I had to leave Europe because of him. And they were his diamonds. I don't know about that. They're nobody's now. The only thing that makes me smile about this shit is that Bulgarin does not have the ice. Piece of shit does not even stay at the fight to see the outcome. Just leaves his boys to clear up. We was outnumbered, Nico. I can see how he thought it was covered. This is not the first time he has assumed that I would be killed by some of his employees. Hopefully one day I'll be able to teach him his lesson by putting a bullet through the back of his head. You're not meant to say what you wish for out loud. It won't come true if you do. That rule even works for wishes as cheerful as yours. Da kann er rumjammern wie er mag, aber die Diamanten sind fort, gell? Jetzt habe ich einen Platten. Was haben wir da? Nonna Pinas. Fuck off. Da schaut immer. Jetzt haben wir gesagt, ich brauche ein Auto. Die fahren alle fort. Hey, da ist er mit den Diamanten. Nein, ist er nicht. Hätte er sein können. Wow. War ein Bodyslam. Der amerikanische Traum ist fort. Oder den amerikanischen Traum. Der Traum ist fort und die Diamanten auch. Sag mal, Peggy, wo fahren wir wie hin? Hol nicht abpassen, gell? Er hat ein Märchen erzählt. Was echt? Mann, fahr zu da.
Das haben wir vor im Kreis, oder? Oder täusche ich mich? Wow, schau das an. Liberty City. In seiner vollsten Pracht. Scheiße, wieder $5 verloren. Ja und? Thank you. Have a nice day. Have a nice day. Der Tag ist gelaufen. Wir haben die Diamanten verloren. Somit ist da vorne die Sprungfabrik, ha? Wo ich bisher aufgeräumt habe. You don't waste time. I like it. Okay, jetzt haben wir wieder da, gell? Moment, nach links. Wir nehmen die Abkürzung, gell? Mitten durch. Hoppala. Ah, so sind wir da wieder, schön das. Beim Peggy daheim. Well, Nico, that was a whole lot of effort for no fucking reward. Story of my life. It is the story of a lot of lives, Becky. I'm getting used to hearing it. See you, Nico. I gotta go break the news to Gerald. At least I'm gonna be on the other side of some bulletproof glass to him. But you know what? I'm still fucking scared. Good luck.